بلدة ومن عمر هذا المسجد وعبد الله في سابقا ولاحقا الله تغشاهم بالمغفرة وبسم الجنة ويختم لنا ولكم سنة في خير وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه لا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Syukur alhamdulillah malam hari ini Allah pertemukan kita dalam majlis rutin sehat walafiat zahir batin. Mudah-mudahan insya Allah kesehatan kita ini akan menghantarkan pada peningkatkan takwa dan taat kepada Allah. Manfaat dunia sampai akhirat. Amin Allahumma. Majlis ini alhamdulillah sekarang didatangi oleh tamu dari kota Tarim Hadramut yang bernama Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Idrus. Ayah beliau imam ada di Masjid As-Saggaf yang dibangun oleh Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad As-Saggaf. Dan beliau ayahnya sekarang termasuk adalah tokoh ada di kota Tarim. Karena itu ayo kita dengarkan nasihat-nasihat, ceramah-ceramah, siraman-siraman rohani daripada beliau dengan harapan mudah-mudahan akan menjadi tambahan ilmu manfaat bagi kita. Dan mudah-mudahan Habibnya dipanjangkan umur, sehatul afiat, zahir batin, amin Allahumma amin. Fadhal Habib. كلمة هذا بترجم بعدين. درس العادة نقرأ في رسالة المعاون على ترتيب أسرة. أنا مترجم كلام مقطعها. بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي جمعنا وإياكم في أشرف المواطن لنتلقى أفضل الفيوضات النازلة من الله سبحانه وتعالى ألا وهو العلم الذي يحمل لصاحبه التوفيق من الله سبحانه وتعالى. Alhamdulillah atas karunia Allah kita ditemukan ada di tempat yang sangat mulia yaitu masjid di antara tempat-tempat yang lainnya untuk mengais dan untuk mendapatkan anugerah yang sangat besar dari Allah Subhanahu wa taala yaitu ilmu yang insyaallah akan menghantarkan kita kepada kemuliaan dunia dan akhirat. ونحن في مجلس حبيبنا توفيق نسأل الله تعالى أن يثبت أقدامنا على التوفيق. Dan kita insyaallah ada di majlis ini, majlis yang akan mendapatkan taufik dari Allah Subhanahu wa taala, kekuatan untuk bisa meningkatkan takwa dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. وإذا أراد الله تعالى بعبد سعادة ربطه بعبد من عباده السعداء. Kalau Allah Subhanahu wa taala menghendaki orang itu beruntung, orang itu berbahagia, selamat, maka pasti akan diikat dan didekatkan kepada orang-orang yang beruntung dan orang-orang selamat pula. وجعله في وظيفة من وظائف الدين. Orang itu akan disibukkan dalam tugas-tugas keagamaan. ألا وإن أشرف وظائف الدين هو العلم. لأن الله سبحانه وتعالى من وصفه أنه عالم ووصف الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. فالآخذ لهذا العلم هو يتصف بشيء من أوصاف الله وأوصاف حبيبه ومصطفاه. Karena itu Allah Subhanahu wa taala jika mengendaki manusia tadi itu beruntung, maka dia akan disenangkan dengan ilmu, digemarkan dengan ilmu. Dan ilmu itulah
yang memang menjadikan manusia tadi itu mulia. Betapa tidak, karena Allah subhanahu wa ta'ala bersifatkan dengan ilmu. Allah itu disifatkan dengan ilmu. Begitu juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapatkan ilmu yang langsung daripada Tuhannya. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullah 'alaika 'azima. Tuhanmu memberikan ilmu kepada kamu wahai Muhammad, ilmu yang belum engkau ketahui, dan banyak sekali anugerah Tuhanmu yang berikan kepada kamu. Wa afdalul ulumi hiya al-ulum allati tu'arrifuka 'ala Allah subhanahu wa ta'ala li'anna Allah huwa a'raful ma'arif, lakin likawni hadha al-insan la yaqdir an yasil ila tilka al-ma'rifah illa على أبواب وعلى منافذ يصل بها بعد ذلك إلى معرفة الله، ففتح الله أبواب العلم ليصل إلى زبدة العلم وهو المعرفة بالله سبحانه وتعالى. Ilmu yang wajib adalah ilmu yang mengenalkan kamu kepada Allah, dan Allah itu zat yang paling dikenal, a'raful ma'arif. Karena itu maka ilmu yang mengenalkan kamu kepada Allah harus dicari, cuma nggak bisa langsung, perlu tahapan-tahapan, perlu bagaimana usaha-usaha, sehingga kamu akan mendapatkan inti daripada segala ilmu, yaitu ma'rifatullah, mengenal Allah subhanahu wa ta'ala. Fal-ilmu idhan wasilah wa maqsad lil-wusuli ila al-ghayah wa hiya al-ma'rifah billahi jalla wa ala. Kalau begitu, ilmu ini adalah satu perantara untuk mendapatkan tujuan segala-galanya. Dan tujuan segala-galanya itu mengenal Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa tasawwur syai'i ala ma huwa alayhi fil waqi' bihayth yasil min al-ilmi ila al-ma'lumi. Itu ilmu adalah satu usaha untuk bisa mengenal ilmu dari itu kepada yang harus ia kenal, yang dikenal. Yang dikenal adalah Allah subhanahu wa ta'ala. Tetapi itu tidak semudah itu, saudara. Karena itu harus ada proses, ada lanjutan-lanjutan, sampai akhirnya intinya kepada yang maklum, yaitu Allah subhanahu wa ta'ala. ثم أول ما جمع الله تعالى هذه العلوم في القالب الإنساني في أبينا آدم. Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala pertama nih runtutan ilmu. Allah berikan itu ilmu kepada datuk kita semuanya, datuk manusia semuanya, yaitu Nabi Adam. لأن العلم هو الوسيلة العظمى المكنة للوصول إلى خلافة ربنا في أرضه، وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها. Ketika Allah subhanahu wa ta'ala ingin memberikan ilmu, menurunkan itu ilmu di atas bumi, maka dibawa oleh Nabi Adam. Nabi Adam dijadikan khalifah di atas bumi. Wa idh qala al malaikati inni ja'ilun fil ardi, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ketika Tuhan kamu Allah subhanahu wa ta'ala berkata kepada malaikat, malaikat, aku membuat di bumi ini khalifah. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Ya Allah, apakah engkau akan membuat makhluk yang di bumi selalu menumpahkan darah dan membuat kerusakan? Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Malaikat, aku Allah Maha mengetahui daripada kamu. Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Akhirnya Allah subhanahu wa ta'ala memberikan ilmu kepada Nabi Adam seluruh nama dengan semua bahasa. Seluruh nama dengan semua bahasa. وفي هذه الآية دلالة على أن العلم مقدم على العمل لأن الملائكة قالوا ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك فذكروا العمل ولكن ذكر الله تعالى العلم وقال وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا وقد جعلوا أثبتوا في الآية التي قبلها ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك فاعترفوا أنهم دون آدم في العلم. Kemudian cerita tadi itu akhirnya Allah subhanahu wa ta'ala memberikan ilmu kepada Nabi Adam. Padahal malaikat menyatakan, ya Allah,
untuk apa membuat makhluk di bumi yang banyak membuat kerusakan, membuat pertumpahan darah? Padahal kami adalah malaikat selalu sibuk bertasbih kepadamu, memuji kamu ya Allah. Maka Allah memberikan ilmu kepada Nabi Adam. Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala ingin menampakkan keunggulan bagaimana antara ibadahnya malaikat dengan ilmu, mana yang lebih unggul. Qala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum shadiqin. Malaikat, ayo sekarang coba kamu punya enggak ilmu ini tentang nama-nama makhluk ini semuanya, ayo kasih tahu. Maka malaikat nyatakan, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Ya Allah, aku enggak punya ilmu di situ ya Allah, kecuali ilmu yang Engkau berikan kepada aku. Aku enggak punya apa-apa ya Allah, pengetahuan itu aku enggak punya. Disinilah ternyata ibadah malaikat yang begitu banyak dengan ilmu yang Allah berikan kepada Nabi Adam. Allah subhanahu wa ta'ala nampakkan keunggulan ilmu tadi itu sehingga malaikat diperintahkan sujud kepada Nabi Adam. Di sini adalah satu gambaran bahwa ilmu itu adalah lebih unggul daripada ibadah. وبهذا تميز هذا الجنس الإنساني بأنه الأكرم وأنه الأفضل لأنه صار وعاء للعلم ولقد كرمنا بني آدم. Karena itu Allah subhanahu wa ta'ala memuliakan turunan Nabi Adam di manusia. Kenapa? Karena manusia ini adalah makhluk yang dibuat oleh Allah bisa menerima ilmu, menjadi wadahnya ilmu, sehingga Allah menyatakan walaqad karramna bani Adam. Benar-benar aku muliakan turunan Nabi Adam karena ilmunya, saudara, bukan karena rupa atau bentuknya. من هنا قال الله تعالى الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. فهنا حصل التمايز بين أعلى الأصناف التي خلقها الله تعالى للعبادة وهي الملائكة لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. ومع هذا الجنس الإنساني قد يتميز عن الملائكة، وهو عقيدة أهل السنة والجماعة أن خواص البشر أفضل من خواص الملائكة كالأنبياء والرسل، أفضل من جبريل وميكائيل وإسرافيل وغيرهم من الملائكة. وعوام الخلق أفضل من عوام الملائكة، وهي عقيدة أهل السنة والجماعة. Sebenarnya para malaikat itu adalah hamba pilihan Allah, tetapi di antara manusia juga ada hamba pilihan Allah subhanahu wa ta'ala. Innallaha astafi minal malaikati rusulan wa minan nas. Allah itu juga memilih di antara para malaikat ada pilihan Allah subhanahu wa ta'ala, dan di antara manusia ada juga pilihan Allah subhanahu wa ta'ala. Malaikat semuanya suci, malaikat semuanya adalah orang-orang makhluk yang bersih daripada dosa. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Karena malaikat tidak pernah bermaksiat terhadap perintah Allah, selalu patuh terhadap perintah-perintah Allah subhanahu wa ta'ala. Cuma dalam akidah kita Ahlussunnah wal Jamaah bahwa orang-orang pilihan, orang-orang khusus, manusia-manusia khusus ini lebih utama daripada malaikat-malaikat khusus. Ada malaikat khusus, tokoh-tokoh malaikat seperti malaikat Jibril, Mikail, Israfil dan semuanya. Manusia-manusia khusus lebih mulia daripada malaikat-malaikat khusus, saudara. Contohnya, manusia khusus para nabi, para rasul, khususnya Nabi Muhammad, lebih utama daripada para malaikat-malaikat khusus. Dan awamnya manusia itu lebih utama daripada awamnya para malaikat, asal mereka menjadi orang taat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. ولا يصل الإنسان إلى هذه المراتب العالية من العلوم حتى يدرك حقيقة نفسه. Manusia, saudara, tidak akan bisa mencapai ilmu yang dimaksud tadi itu, yang mengangkat derajat, sehingga syaratnya dia harus mengenal dirinya sendiri. Kalau mengenal dirinya, baru dia akan faham dengan ilmu yang akan mengenalkan kepada Tuhannya. ومن هنا قال الأكابر من عرف نفسه فقد عرف ربه، أي من عرف نفسه بالضعف فقد عرف ربه بالقوة، ومن عرف نفسه بالفقر فقد عرف ربه بالغنى، ومن عرف نفسه بالفناء فقد عرف ربه بالبقاء. وهكذا جعل الله تعالى
للعلم والمعارف أبواب، ومن أوسع هذه الأبواب وفي أنفسكم أفلا تبصرون، فتتعرف على صفات نفسك فتعرف بذلك صفات الحي القيوم سبحانه وتعالى الكاملة التي لا يعتريها النقص. Karena itu mengenal kepada Allah sebetulnya dari beberapa aspek bisa. Anda memikirkan langit dan apa yang beredar di langit, bumi dan isinya bumi bisa mengenalkan kamu kepada Allah. Tapi pada diri kamu itu ada satu pintu yang sangat lebar untuk mengenal Tuhan kamu. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Pada diri kamu apakah kamu tidak berpikir, tidak mengenal? Man arafa nafsah arafa rabbah. Siapa orang yang kenal kepada dirinya akan kenal kepada Tuhannya. Kalau kamu mengenal akan kelemahan kamu, berarti kamu akan mengakui akan kekuatan Tuhan kamu. Kalau kamu mengenal akan ketidakberdayaan diri kamu, bahkan kamu akan mengenal tentang kekuasaan Tuhan kamu. Kalau kamu mengenal akan kematian diri kamu, diri manusia, maka kamu akan mengenal tentang kekalnya Tuhan kamu. Pada diri kamu itu adalah satu pintu yang sangat lebar untuk mengenal kepada Tuhan kamu. Itulah ilmu yang dimaksud, saudara. لكون في هذا الإنسان عدد من الصفات، هذه الصفات ذاتية في بعض المخلوقات الأخرى، فهو ملائكي من حيث الروح، وهو بهيمي من حيث الشهوة، وهو شيطاني من حيث المكر والدهاء والخديعة. فهذه الصفات الموجودة في الإنسان لها ميزان كما ذكر الإمام الغزالي، وهو العدل، أي أنه لا يستطيع أن يتخلى عن صفاته، وإنما يقوى وتكمل إنسانيته بأن يعدل بين هذه الصفات، لأنه محتاج إلى الشهوة ومحتاج إلى الغضب، وهو كذلك سبع من حيث غضبه، يحتاج إلى الغضب، يحتاج إلى هذه الأشياء، فيحصل عنده الكمال في الصفات. فإذا حصل الكمال في الصفات انفتح له أوسع الأبواب من أبواب العلم والمعرفة بالله تعالى، فعرف كيف يضع الأشياء في مكانها، فهو قد عرف ربه كما قال النبي لسيدنا حارثة: عرفت فالزم. Pada jasad manusia, pada tubuh manusia ini, pada tubuh manusia ini sebetulnya meliputi sifat-sifat makhluk. Ada sifat malaikat, dan itu dominan pada ruh manusia. Dominan pada ruh manusia. Ini sifat malaikat yang selalu patuh, menikmati zikir, menikmati ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada sifat setan. Ini melalui daripada tipu daya, daripada pemikiran-pemikiran yang negatif pada diri manusia dari itu. Ada sifat binatang yang cukup dia mengandalkan selera hawa nafsu, syahwat, kemudian makan, kemudian tidur, mendatangi perempuan, atau sifat kegalaan seperti sifatnya binatang buas, menerkam, kemudian mengancam, kemudian menakutkan, kemudian mengganggu, begitu. Ini sifat ada pada diri manusia. Disinilah Allah Subhanahu wa taala menciptakan satu penyeimbang. Itu terjadi, ada pada diri manusia itu sifat. Penyeimbangnya itu akal. Penyeimbangnya itu adalah akal. Kita nggak mungkin jadi malaikat karena sudah ditakdir jadi manusia. Kita harus bisa menggunakan ruh kita untuk menghantarkan kita menjadi orang yang bisa menikmati ibadah dan jauh daripada maksiat kepada Allah Taala. Kita jangan, akal tadi itu ajak untuk berpikir, jangan sampai menjadi dikuasai oleh sifat-sifat setan yang hanya sekedar duniawi, yang hanya sekedar gemar berbuat dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita juga jangan sampai terlena dengan nafsu kita sehingga kita mempunyai sifat binatang yang hanya kepuasan makan, tidur, kemudian syahwat, mendatangi perempuan, kemudian mungkin marah, mengancam atau yang lainnya.
akal dijadikan penyeimbang itu semuanya. Ketika kita gunakan akal untuk mengatur itu semuanya, instrumen daripada beberapa sifat tadi itu, dan kita bisa menguasai, disitulah Anda akan menjadi hamba pilihan Allah Subhanahu wa taala, dan di situ akan Anda mendapatkan ilmu yang akan mengenalkan Anda kepada Allah Subhanahu wa taala. والناظر إلى هذه الصفات يجد أنها متناقضات، ولا يمكن أن تجتمع في إناء واحد إلا بقدرة عظيمة ربانية، لأنه لا يجتمع النار والماء في إناء واحد، فأنت مخلوق من ماء وفيك صفات نارية شيطانية، ثم جعل الله تعالى لتمايز هذه الصفات حتى تؤدي كل صفة دورها ولا تطغى على الأخرى، جعل هناك منهجا وهناك دليلا. Karena dalam satu wadah kemudian ada beberapa sifat, Anda bisa bayangkan sulitnya bagaimana. Kalau tidak mendapatkan bantuan Allah, sulit Anda akan bisa lolos daripada itu sifat-sifat yang ada pada diri Anda itu. Karena mana mungkin saudara, api dan air berkumpul di satu wadah itu, bisa nggak kira-kira? Usaha manusia bisa untuk mengumpul gitu? Nggak mungkin dong. Kecuali dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Disitulah kita dibuat bagaimana tata cara untuk bisa mengendalikan diri kita. Aturan-aturan yang bisa mengendalikan diri kita, ada pembimbing yang bisa mengatur itu semuanya, sehingga kita menjadi orang yang sukses di dalam mengendalikan diri kita dan menjadi orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. فالمنهج هو القرآن الرباني الذي أنزله على قلب نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، والدليل هو رسول الله محمد لتبين لهم ما نزل إليهم كما قال سبحانه وتعالى. Tahukah apa yang dimaksud aturan-aturan tadi itu? Supaya kamu tadi itu bisa selamat dan bisa menguasai diri kamu, dan akhirnya kamu menjadi orang pilihan Allah Subhanahu wa taala, Al-Qur'an. Siapakah pembinanya? Pembinanya adalah Nabi Muhammad SAW, yang membina kamu sesuai dengan petunjuk Al-Qur'an untuk kamu menjadi hamba yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Litubayyina ma nuzila ilaihim. Tugasnya Nabi adalah untuk menerangkan apa yang diturunkan kepada mereka, yaitu aturan-aturan hidup yang diatur oleh Allah di dalam Al-Qur'anul Karim. فكل ما يحتاج إليه هذا الإنسان موجود في كتاب ربنا. Semua yang diperlukan dalam kehidupan manusia itu semuanya sudah diterangkan di dalam Al-Qur'anul Karim. قال الإمام الحداد: ألا إنه البحر المحيط وغيره من الكتب أنهار تمد من البحر. Al-Habib Abdullah Al-Haddad berkata, "Ala innahu al-bahrul muhit wa ghairu minal kutbi anharun tumaddu minal bahri." Al-Qur'an itu adalah ibarat lautan yang tidak bertepi, saudara, luas sekali. Kemudian kitab-kitab selain Al-Qur'an itu adalah ibarat aliran sungai-sungai yang dialiri oleh air-air dari samudra lautan Al-Qur'anul Karim. وقال العارفون لا يكون المريد مريدا حتى يجد في القرآن كل ما يريد ويستغني بالمولى عن العبيد ويعرف النقصان من المزيد، فكل ما يحتاج إليه الإنسان موجود في كتاب ربنا. ولهذا قال ابن عباس حبر هذه الأمة: علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم كل شيء وهو في كتاب ربنا حتى لو ضاع علي عقال لوجدته في كتاب الله. Dikatakan oleh al-arifin billah, la yakunul muridu muridan, tidak ada seorang yang ingin sampai kepada Allah sehingga dia mendapatkan segala keinginannya ada dalam Al-Qur'anul Karim. Dia mendapatkan segala keinginannya ada di Qur'anul Karim, dan dia mengetahui mana kekurangan dirinya dan mana yang harus ia berikan kelebihan untuk dirinya. Dia selalu koreksi dirinya, dia selalu paham akan kekurangan dirinya. Itulah murid, orang yang bakal sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena itu, kalau Anda ingin mengenal kepada Tuhan kamu, Al-Quran yang akan menghantarkan kamu kepada Tuhan kamu.
Di situ saudara tempatnya. Karena itu Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, habrul ummah, ulama umatnya Nabi Muhammad nih disebut habrul ummah. Beliau menyatakan allama Rasulullah kulla syai'. Nabi itu mengajari aku segala sesuatu, semua ilmu diajari aku oleh Nabi. Dan itu semuanya ada dalam Al-Qur'an. Itu semuanya ilmu ada di dalam Al-Qur'an. Kalau seandainya seutas taliku hilang dariku, seutas talinya unta atau talinya apa, seutas taliku hilang, aku bisa menemukan lewat Al-Qur'anul Karim tadi. Karena di dalam Al-Qur'an segala-gala ilmu ada di situ. ولهذا قال الله تعالى إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون. وانظر هنا إلى التعبير الإلهي، قرآن كريم أي متجدد المعاني. وأنت تعرف أن الكريم من الناس إذا جئت إليه أعطاك، وإذا قصدته مرة أخرى أعطاك، وثالثا أعطاك. والقرآن هكذا حمال المعاني الكثيرة، فكما انتفع به قبل 1400 سنة، فخلال هذه الفترة ينتفع بهذه الآيات وهو متجدد المعاني. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون، أي لا يصل إليه إلا كل من استفتح لأبواب هذا الكتاب. ومن أبواب الاستفتاح للكتاب العزيز التفسير، لأن التفسير هو معرفة شيء من دلالات هذا الكتاب ليقف عليه العالم ويستدل على حكم أو حادثة أو غيرها من المسائل. Allah Subhanahu wa taala berfirman, innahu laqur'anun karim fi kitabim maknun. Itu Al-Qur'an Karim. Apa karim itu ya? Karim itu dermawan, loman. Kenapa Quran dikatakan dermawan, saudara? Kalau loman itu Anda datang dikasih, datang lagi dikasih, datang lagi dikasih, baru-baru lagi. Begitulah juga Anda di dalam membaca, mempelajari Al-Quran. Maka di situ Anda akan mendapatkan ilmu yang baru lagi, kepahaman yang baru lagi, pengertian yang baru lagi, terus demikian. Dan setiap zaman Al-Quran akan mengartikan yang sesuai dengan zaman kamu, bahkan yang lebih maju daripada zamannya kamu. Itu Al-Quran Karim. Fi kitabim maknun. Ilmu yang Al-Quran itu adalah banyak memberi ilmu-ilmu yang baru yang diringkas dalam kitab yang maknun, yang tersimpan. Tersimpan rapi. Arti tersimpan harus ada dibuka. Harus ada dibuka dulu pintunya. Bagaimana cara membuka pintu Al-Quran? Bukan ngawur dengan berpendapat dengan sendirinya. Lewat tafsir, lewat pengertian-pengertian yang diatur oleh ulama-ulama. Dan disitulah nanti kamu akan mengetahui bagaimana perkembangan ilmu itu semuanya. Bukan ngarang-ngarang tafsir ya. Bukan ngarang-ngarang tafsir. Begitulah bagaimana Al-Quranul Karim ini yang kita miliki, luar biasa. Ilmu di sana semuanya, dan dari situ kamu akan bisa terhantarkan sampai kepada makrifat Allah Subhanahu wa ta'ala. وأنتم بحمد الله تعالى في مثل هذه الليلة في هذا المجلس المبارك بحضرة الرجال الذين لهم أسانيد متصلة عبر رجالهم إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم تتلقون هذا التفسير. Alhamdulillah, insyaallah kamu ada di majlis ini juga akan mendapatkan ilmu yang demikian. Ilmu yang seharusnya digali itu dari orang yang memang ada sambungan sanad, sambungan ilmu tadi itu dari guru ke guru sampai kepada Rasulullah SAW. Bukan ilmu yang baru yang diambil dari internet atau YouTube ya. وقال العلماء أن الكتاب يفسر الكتاب وأن السنة تفسر الكتاب وأن أولي الألباب يفسرون الكتاب. Ulama menyatakan yang bisa mentafsiri Al-Quran itu ada tiga. Pertama, Al-Quran mentafsiri Al-Quran. Al-Kitab yufsirul kitab. Kedua, hadis mentafsiri Al-Quran. Ketiga, ulul albab. Orang yang punya ilmu tapi juga akalnya tinggi, yang mereka itu memahami isi Al-Quran. Nah, tiga ini adalah pedoman untuk pengertian mengerti Al-Quranul Karim. ومن أمثلة تفسير الكتاب بالكتاب ما يشكل على بعض الناس قول الله تعالى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك
وما قال وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى قال ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. يشكل على بعض الناس هل كان النبي صلى الله عليه وسلم ضال؟ ومن سيرته عليه الصلاة والسلام أنه لم يكن على صورة أهل مكة وشباب أهل مكة. فما معنى هذه الآية؟ مفسرة في سورة سيدنا يوسف لما جاء أولاده إليه وألقوا عليه القميص قال إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. أي ضلال قديم؟ أي محبته ليوسف كانت تسمى عندهم بالضلال. ووجدك ضالا أي كنت هائما في محبة ربك فهدى فجعلك هاديا يهتدي بك الخلق. Permisalan yang pertama, Al-Quran mentafsiri Al-Quran. Al-Quran mentafsiri Al-Quran. Contoh, ini muskil. Kalau diartikan secara letterlek, maka Anda akan bisa bahaya. Yaitu surat Wadduha. Allah mengatakan bahwa wajadaka dhallan fahada. Allah mendapatkan kamu wahai Muhammad dhallan, dalam keadaan tidak mengetahui arah. Kalau bahasa kasar, tersesat. Fahada, maka Allah memberikan kamu petunjuk. Padahal kita mengenal mulai dari kecil Nabi itu akhlaknya bagus. Nggak sama dengan orang-orang Arab. Belum pernah menyembah berhala, belum pernah dia tadi itu berbuat kesyirikan atau berbuatan dosa. Mulai dari bayi, saudara. Terus apa artinya? Kalau kita melihat bagaimana Nabi Allah Ya'qub dengan Nabi Allah Yusuf yang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala berpisah sampai menangis Nabi Allah Yusuf, merana Nabi Yusuf menangis sampai buta matanya. Dan akhirnya bagaimana? Setelah dipertemukan kalau saudara-saudaranya dengan Nabi Yusuf, dititipi pakaiannya, kemudian dibawa kepada Nabi Yusuf, inilah ajidu riha Yusuf. Kok aku bau Yusuf ya? Karena ada pakaiannya. Laula antum fannidun, barangkali kamu sudah mendapatkan Yusuf nih. Kok bau Yusuf sekarang ini? Pasti nih kamu pernah ketemu Yusuf ini. Dibawa ini pakaian. Anak-anaknya menyatakan innaka lafi dhalalikal qadim. Kok Anda ini dalam ketidaktahuan arah kamu mulai dulu wahai ayahku. Artinya begitu cintanya Nabi Yakub untuk bertemu dengan anaknya, begitu usahanya Nabi Yakub berpuluh-puluh tahun untuk ketemu dengan Yusuf, merana menangis sampai buta matanya. Maka dikatakan di situ Nabi Yusuf ini nggak tahu arahnya bagaimana ketemu orang yang ia cintai. Ada di situ digambarkan begitu, sampai ketika dicium langsung melek itu Nabi Yusuf. Begitulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad itu begitu cintanya kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga diibaratkan kamu kok dalam keadaan nggak tahu arah Nabi Muhammad dari dulu. Mencari-cari Tuhannya, bagaimana meluapkan cintanya kepada Tuhannya, maka Allah memberikan petunjuk kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga beliau menjadi hamba pilihan Allah, manusia yang paling mengenal dengan Tuhannya. فالحمد لله على هذه الاجتماعات وأسأل الله تعالى أن يعلمنا وإياكم من هذه العلوم الواسعات وأن يبارك لنا ولكم في هذه الجلسات وأن تكون لها ثمرات دائمات متصلات واسعات في هذه البلاد وفي غيرها من الجهات. Mudah-mudahan insyaallah majlis ini akan menjadikan tambahan ilmu. Mudah-mudahan dari majlis ini insyaallah akan berkembang ilmunya kita, dan mudah-mudahan ilmu yang kita dapatkan bukan hanya berhenti di kita, tapi bisa kita tularkan kepada anak-anak kita, bahkan kepada orang-orang di lingkungan kita, bahkan kepada seluruh negeri yang penuh diberkahi oleh Allah SWT ini semuanya. والفقير إنما جئت إلى هذا المكان مستمدا ومستفيدا ولكن امتثالا أمر حبيبنا توفيق حفظه الله تعالى إنما هي لسانهم فإن كان حقا فهو من الله وإن كان غير ذلك فهو من أنفسنا. نسأل الله تعالى أن يثبت الحقائق في قلوبنا وأن يجعل العلوم في أفكارنا والحكم في ألسنتنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى وكن لنا وليا متوليا وانفعنا بكل من قال لا إله إلا الله وبالأسرار التي بثثها في هذا الوجود. نسألك اللهم أن لا تخلينا عن سر من هذه الأسرار وعن عطية من تلك العطايا
ثبت أقدامنا على التقوى وثبتنا على الاستقامة واجعلنا من كمل عبادك الصالحين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Beliau menerangkan, saya datang ke sini sebetulnya mau tambahan ilmu, tapi karena diperintah, ya maka saya akan berbicara dari sini. Tapi mudah-mudahan insya Allah ilmu ini betul-betul bersemayam ada di hati, dan hikmah itu keluar dari lisan kita, dan mudah-mudahan insya Allah akan menggerakkan kita bisa mengamalkan ilmu itu semuanya. Amin Allahumma amin. Mudah-mudahan insya Allah berkah ya. Jadi orang itu kalau mengenal kepada Tuhan itu harus melalui perantara, nggak bisa langsung. La ya'rifullaha illallahu, nggak ada yang kenal Allah kecuali Allah. Ai la ya'lamu haqiqatallah illahu, hakikat Allah tidak bisa diketahui kecuali Allah. Tapi lambang-lambang kebesaran Tuhan kan ada, ya enggak? Lambang-lambang kebesaran Tuhan kan ada. Kalau Anda tidak sanggup dengan mata Anda melihat matahari yang terang di siang hari, maka Anda kan bisa tahu adanya matahari dengan sinarnya, ya enggak? Dengan rasa angetnya, kan begitu. Kelihatan padang, oh berarti ini ada matahari ada di atas. Udah paham, ngerti. Begitu juga mengenal kepada Allah SWT. Hakikatnya Allah nggak akan bisa tahu, saudara, nggak mampu manusia, ya enggak? Tetapi tanda-tanda kebesaran Allah itu kan ada, ya enggak? Tanda kebesaran jelas itu. Wa fi kulli syai'in lahu ayatun tadullu ala annahul wahidu. Pada segala sesuatu itu ada tanda yang melambangkan tentang kebesaran dan adanya Tuhan. Coba kamu berpikir, jantung kamu bergerak, pernah gerakan ente? Ente tidur jantungnya tetap bergerak, pernah gerakan kamu? Enggak pernah. Kamu minum air, tapi subhanallah diproses di tubuh kamu sesuai dengan kebutuhan jasad kamu. Mata mengeluarkan air dari air yang kamu minum, tapi air mata lain fungsinya. Mulut mengeluarkan air liur, tapi lain fungsinya. Kulit mengeluarkan air. Air kencing juga keluar dari tubuh kita. Coba, yang keluar dari mata dimasukkan mulut, nggak enak. Yang keluar mulut dimasukkan mata, nggak pas. Yang keluar dari telinga dimasukkan mulut, dari kulit masukkan, enggak. Dari satu air diproses sesuai dengan kebutuhan masing-masing. Subhanallah. Siapa itu mengatur? Kamu. Allah yang mengatur semuanya. Alhamdulillah, mudah-mudahan insyaallah kita bukan hanya sekedar bisa menikmati itu nikmat, tetapi bisa mengetahui pemberi nikmat yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah al-mawjud fi kulli zaman. لا إله إلا الله المعبود في كل مكان. لا إله إلا الله المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله المعروف بالإحسان. لا إله إلا الله كل يوم هو في شان. لا إله إلا الله الأمان الأمان من زوال الإيمان. ومن فتنة الشيطان. يا قديم الإحسان كم لك علينا من إحسان. إحسانك القديم يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار. اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.